Nyob zoo cov niam cov txiv los yog hais tias cov phooj cov ywg uas txhua leej txhia tus. Zoo siab kawg uas hmo no tseem muaj lub caij lub nyoog rov qab tau los ntsib nej cov niam cov txiv los yog tias cov phooj cov ywg ib zaug dua thiab mas zoo siab kawg nkaus. Nyob rau hmo no kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li na tsoom mloog sawv daws. Zaj no lawv kuj muaj lub npe hais tias yawg Vam Neeb tua dab phim nyuj vais. Kuj yog sau tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws lub npe ua Vam Kawm no, xeem Hmoob Lauj uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas nyob rau lub zos Tiaj Qos Ntoo. Koj kuj hais rau kuv hais tias kom kuv pab muab koj txoj me dab neeg no tham lub paus kom kawg lub ntsis. Es kuv thov txim no ntau, kuv yuav muab koj lub npe los mus tham ua kuv kiag peb mloog mus thiaj yuav muaj qhov lom zem mus lawm yav tom ntej thiab. Thaum ub uas peb nyob rau lub qub zog Tiaj Qos Ntoo, tshwm sim nyob rau thaum xyoo 1956 mus rau 57 ntawd lawm. Ces kuv tseem muaj ib tug tij laug lub npe ua Vam Neeb no. Thaum ntawd kuv niam kuv txiv nkawd los sib yuav ces yug tau wb yog ob tug me nyuam khub. Ces txoj hmoov tsis muaj kuv txiv tau tso peb tseg lawm. Ho kuv niam tseem hluas hluas ces kuv niam tseem khiav mus yuav Hmoob tshiab lawm thiab, los yog tias mus yuav txiv tshiab lawm. Ces tshuav kuv thiab kuv tus tij laug wb lam nyob dai cov neeg qab vaj tsib taug hauv lawv lub zos ntawd. Ces muaj ib xyoos twb txog paj tsiab peb caug lawm, kuv tus tij laug hais rau kuv hais tias wb txom txom nyem, tsis muaj ub no nrog luag noj ces kav liam. Thaum ntawd kuv tus tij laug txawm tau mus npaj tau ib rab kaw thiab ib rab taus, vim rau qhov nyob rau xab maim thaum ub mas yeej tsis tau muaj tej cav uas lawv yuav kaw tau zoo zoo li. Tsuas yog hais tias xuas cov kaw uas cov kaw txiav taws tej mus kaw, cov kaw hlau xwb. Ces thaum ntawd kuv tus tij laug txawm tau los npaj kiag es lub nyuag kawm nqa ib rab phom ces tus tij laug hais rau kuv hais tias kom wb mus kaw ntoo los mus ua vaj ua tsev, vim rau qhov wb lub tsev khaub khaub hlab lawm los nag ces twb xaus xaus pom pom hnub qub. Ces thaum ntawd kuv tus tij laug wb txawm tau nqis mus rau puag nram ib tug nyuam kwj deg ces mus nce ib lub roob siab siab, lub roob ntawd mas lawv muab hu hais tias roob Tua Dais no, vim rau qhov muaj muaj dais kawg nkaus thiab no. Lub roob ntawd ces kuj yog ib lub roob uas loj loj hav zoov ntsuab xiab hav zoov nuj txeeg xwb. Ces mus txog ntua rau ntawm ib tug dej ces lub nyuag caij ntawd los yog lub caij 11 hlis ntuj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces no no kawg nkaus lawm thiab. Ces wb txawm tau mus pw rau ntawm ib tug ntug dej uas muaj ib tsob ntoo loj loj ntxoov nyos nyob rau sab saud. Ho sab hauv ces tseem ua ib lub qab zeb ces wb txawm tau mus tuam lub nyuag pheeb suab rau qhov ntawd. Vim rau qhov thaum ub uas mus kaw ntoo mus kaw ntsa kaw ncej los mus ua vaj ua tsev no ces yeej yog hais tias mus ntev ntev kawg nkaus. Vim rau qhov xuas tus kaw ntawd kaw xwb ces qeeb qeeb ib hnub ces tau li peb plaub daig xwb. Ces kuv tus tij laug hais rau kuv hais tias, Ob, me kwv, yog zoo li no xwb ces wb niag uas tsis muaj zaub noj ces wb maj npaum cas los hnub no wb ua ib lub lib cuab ntses rau qhov no. Ces qhov wb pw ntawd los tab tom ua ib lub nyuag tsag dej uas zoo zoo tas zog zoo zoo cuab lib. Ces thaum ntawd kuv tus tij laug wb txawm tau mus txiav ib co ntoo uas loj loj luaj li plab hlaub los tias luaj ncej puab ntug ntag. Wb coj los mus txhos ua plaub tug ncej ces wb txawm mus txiav cov nyuag xyoob uas lawv muab hu tias xyoob ntxheb no. Ces wb coj los mus phua tsuag tsuag cov xyoob ntxheb no mas me me aiv luaj li ntiv taw xoo xwb. Ces wb txiav ib pob loj loj coj los mus tsoo los tias coj los mus phua, ces wb mam fiab xwb ces qab qeeb kawg nkaus. Ces wb kuj fiab hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ces nyuam qhuav tau daim ntxaij xwb. Ces wb kuj pw hmo ntawd ib hmos tawm tag kis, ces wb mam nqa daim ntxaij no coj mus rau tom plaub tug ncej los yog tias nyob rau hauv tus dej uas muaj lub ntxhee zoo zoo kawg nkaus. Ces wb mam coj mus pua kiag rau hauv tus hmab los khi txiav ntoo txheem zoo zoo kawg nkaus rau lawm. Ces hmo ntawd wb pua daim ntxaij ntawd xwb ces twb tag ib tav su lawm thiab. Ces kuv tus tij laug hais rau kuv hais tias kom wb mus saib ntoo puag pem roob dais ib chim wb mam rov qab los. Thaum ntawd ces tus tij laug yeej nqa rau ib rab nyuag phom thiab. Ces wb mus txog ntua, wb mus hmo ntawd ces wb mus txog ntua rau puag saum lub roob dais, ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces wb kuj mus saib pom ib tsob ntoo, ib tsob ntoo qab nplooj dawb ho ib tsob ntoo si lav. Ces tus tij laug txawm hais tias ob tsob no ntag lauj, tag kis wb yuav tuaj kaw tso. Ces yuav tsaus ntuj ces tus tij laug hais tias saib pom ob tsob ntoo li no lawm, ces cia wb mus zov nas ib pliag tso wb mam mus nram tsev los yog tias mus nram tsev pheeb suab tso. Wb txawm tau mus zaum rau hauv ib tug nyuam kwj deg, tus nyuam kwj deg ntawd mas lawv muab hu tias kwj deg yawg Vaj no, rau qhov thaum ub yawg Vaj mus ua teb rau ntawd. Ces tus nyuam kwj deg ntawd los yeej muaj uas hav ntoo tsaus nti, hav ntoo loj loj lam cum nrig rau puag saud lawm xwb. Tej nyuag hav hmab hav ntoo ces yeej tsaus tsaus nyob rau puag saum ntsis lawm xwb. Tiam sis tus tij laug no yeej nqa rawv ib rab phom Hmoob uas ncaj ncaj kawg nkaus. Ces ua cas wb mus zov zov nas ib chim ces ua cas tseem pom ib tug nyuag nas ncuav khiav khiav hauv av tuaj xwb. Ces tus tij laug txawm tua tau ib tug nas ncuav ntawd thiab tua tau tus nyuag puav noog thiab. Ces wb txawm tau rov qab los mus rau puag nram wb lub tsev pheeb suab no ces wb twb maub kiag puag pem hav zoov los, zov nas ces yeej zov tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntag. Ces wb kab ob lub nyuag teeb liab pliv los mus xwb ces los txog ntua rau puag nram wb lub tsev pheeb suab no. Ces wb tau mus suav lib ces kuj mag mag ntses kawg nkaus thiab. Lub nyuag caij 11 hlis ntawd los tab tom yog cov ntses keem tsuam qe thiab ces muaj muaj ntses kawg nkaus. Tiam sis lub nyuag caij ntawd ces no no kawg nkaus li na, tsis paub hais tias yus los pw ces yeej tsaug tsis tau zog li, tshee ib hmos li. Tus dej ntawd los kuj yog ib tug dej uas loj tsawv lawm thiab, yog lub caij uas 11 hlis ntuj mus rau 12 hlis ntawd ces kuj yog lub uas dej me me xwb. Ho txog ntua lub nyuag caij uas xya yim cuaj hlis ntawd ces ho yog tus dej loj loj yus hla tsis dhau li lawm. Ces wb tau mus cuab lib rau qhov ntawd ces wb pw pw txog ib tag hmo ua cas ho muaj ob tug kwv tij uas nyob rau pem peb lub zos nkawd tuaj mus ntaus ntses thiab. Tiam sis nyob rau lub nyuag caij ntawd ces no no kawg nkaus, ces nkawd tsis muaj teeb ntais rauv taws los yog tias xab maim thaum ntawd tsis muaj teeb ntais na, tsuas yog tias muaj cov nyuag zeb ntais thiab uas lawv nqa daim kab ces lawv muab sib txhuam ces mam li ciaj xwb. Ces nkawd kuj tsis nqa cov nyuag ntawd thiab ces nkawd thiaj txawm taug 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 kwj deg los ua cas ho ntsib wb nyob pem no thiab ces nkawd thiaj tau los nrog wb pw. Nkawd twb nrog wb pw pw kaj ntug ces nkawd pais tsev, ces kuv tus tij laug sawv ntxov ntxov los mus suav lib. Los mus suav lub lib ces mag mag ntses kawg nkaus thiab ces kuj tau nqa cov ntses coj los mus rau wb ua tshais. Muab cov ntses coj los mus phais kiag tsuag tsuag hau kiag siav siav ces wb noj tsuag tsuag tag xwb ces nqa loo rab taus thiab rab kaws, ces wb tau nce mus rau puag pem roob dais lawm. Wb nce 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 mus txog ntua rau puag pem roob dais ces tus tij laug txawm tau mus tuam kiag ib tug yaj choj uas ntov tsob ntoo loj loj tsob ntoo si lav ntag. Ces txawm tau mus ntov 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 ntshe twb uas yuav muaj li ib tav su ntawd thiab os tsob ntoo ntawd mam li vau. Thaum vau lawm ces kuv tus tij laug wb mam tau muab rab kaws coj mus txiav ua tej thooj tej thooj tag. Ces hnub ntawd twb tsaus ntuj tag ib hnub lawm. Ces wb kuj rov qab tau los mus zov nas uas nyob rau ntawm qhov chaw qub ntawm tus kwj deg yawg Vaj dua. Nyob rau puag saum cov ntsis ntoo ces tsaus tsaus kawg nkaus. Ces ua cas wb twb zov zov nas twb yuav tsaus ntuj kiag lawm. Ua cas tus tij laug ntsia zoj rau puag saum lub ntsis ntoo, lawv tias tus yawm txiv Vam Neeb no ntsia zoj mus rau saud, ua cas txawm pom nkag khawv nkhas ib tug loj loj zoo li tus dais no ntag. Ces lub niag roob ntawd ces muaj muaj dais, ces tus niag tij laug no txawm xav hais tias ntshe yog dais xwb. Ces nws txawm tau nqa loo nws rab phom ua qoos qoos tua nrov phooj ua rau nws mas poob vij vwj kuaj mus rau puag nram ib lub qab tsag. Ces wb txawm taug taug tus kwj deg ntawd mus txog rau nrad ua cas ntshav mas tsuag lawm rau qhov txhia qhov chaw xwb. Tab sis mas yeej tsis pom tus dais no los yog tias yeej tsis pom tus tsiaj no li, xyov nws yog nws tsiaj dab tsi li. Ces wb kuj nrwb nrwb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag nrwb tsis pom lawm. Ces tus tij laug Vam Neeb no hais tias kav liam lauj me kwv lauj, nrwb tsis pom ces kav liam, kav tsij mus nram chaw tso, tsaus ntuj lawm, tag kis tej yog tias muaj sij hawm no los mam tuaj nrwb, ho yog tias wb maj dhau no los kav liam. Ces wb tau khiav los txog ntua puag nram lub chaw no ces ib hnub dua lawm rov qab mus suav lib ces mag mag ntses dua. Ces wb kuj tau lub lib ntawd coj los mus ua tshais ua hmo noj, suav cov ntses ntawd coj los mus ua tshais ua su xwb. Ces wb kuj tau muab cov ntses ntawd coj los mus phais kiag tsuag tsuag noj hmo tsuag tsuag tag wb rov qab pw. Nyob rau saum tsob ntoo uas loj loj thiab tsaus tsaus nyob rau ntawm wb nrab qaum, uas nyob rau ntawm lub tsev pheeb suab ntawd rau saud. Ces ua cas wb pw pw txog ib tag hmo, tus dab phim nyuj vais no los yog tias tus dais pas tas tus tij laug Tuam no ua npau suav rau wb hais tias, Ob tug phooj ywg, peb twb tsis tau muaj chawj muaj chim dab tsi, ua li cas neb lam tua kuv ua dog ua dig zoo li no? Kuv kuj yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas kav lub zoov ntawm no thiab. Ua cas neb tsis lam ua zoo saib es neb ho tua raug kuv lawm? Saib zaum no neb yuav muaj dab tsi los pauj rau kuv na. Ces ua cas tus tij laug tseem ua npau suav tag li no, tus nyuag dais ntawd tseem tau sawv tshawb hnyo mus tau nce tsob ntoo loj loj thiab nce tsob ntoo tsaus tsaus ntawd mus rau saud lawm. Ces zoo li thaum ntawd tus dab phim nyuj vais no nws yeej los mus nyob rawv saum tsob ntoo saud ntsia ntsoov wb rau qhov txhia qhov chaw lawm xwb. Ces kuv tus tij laug hnov los ua ntej ces nws tseem tau tsa tsa kuv, ces nws tseem tau piav nws zaj npau suav rau kuv. Ces kuv twb hais rau kuv tus tij laug hais tias yog tias muaj qhov xwm txheej zoo li no lawm ces koj wb los mus tsev. Tiam sis kuv tus tij laug hais tias maj maj ces kav liam nyaj tsis muaj dab tsi, pem tsev los mus tsuas mus nyob xwb, wb lub tsev khaub khaub hlab tsis muaj ntoo los mus hloov, yuav tsum tau kaw kom tau ib co nqaj cov ntoo coj mus hloov lub tsev tso wb mam li mus tsev. Ces thaum ntawd ces cuab tib ntxo kuv tus tij laug wb sawv los ua tshais tsuag tsuag noj tag, ces wb kuj tseem tau rov qab sawv ntxov ntxov mus kaw cov ntoo uas nyob rau puag pem lub hauv dej uas los yog hais tias nyob rau puag pem lub hav zoov dais roob dais pem. Mus txog ntua ces kuv tus tij laug wb tseem tau mus kaw cov ntsa ntawd ntag lauj. Ces rau rau siab kaw ib hnub yeej tsis noj su li, wb yeej tsis ntim su mus rau pem li. Ces kaw ib hnub ces nyuam qhuav tau li tsib daig twb yog rau rau siab na. Yog koj tsis rau siab es ua dog ua dig xwb ces ib hnub kaw tau peb daig plaub daig ntsa xwb. Ces thaum ntawd ces twb tsaus ntuj lawm thiab wb kaw tau tsib daim ntsa. Ces yuav tsaus ntuj ces tus tij laug hais tias maj maj ces wb kaw kom tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag tso wb mam los mus tsev, zaum no ces tsis zov nas lawm, twb muaj ntses ua hmo lawm ces kav liam. Ces wb kuj kaw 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 tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces kuj tau ib daig ntxiv ces tau rau daim. Ces thaum ntawd wb mam maub los mus pem los ces twb tsaus ntuj kiag lawm lauj, wb yeej tsis nqa teeb nyem li. Tej nyuag kaw tej taug ces wb yeej tsis nqa los li, wb muab tso plhuav rau pem ces wb los nquas xwb, tag kis ces rov qab sawv ntxov ntxov mus kaw xwb. Ces ua cas wb twb maub kiag ntawm qhov muag los mus lawm. Zoo li wb los ob peb ruam rau nram hav, wb nres zoj mloog ua cas zoo li leej twg tseem kaw kaw wb cov ntoo kig keg kig keg kig keg no pem thiab. Rau qhov cov kaw ntawd mas koj tuaj ib tog kuv tuaj ib tog ces wb kaw ces yeej hnov nrov kig keg kig keg no. Ces ua cas los kiag ob peb ruam nram hav wb mloog zoj ua cas zoo li leej twg kaw wb cov ntoo. Pheej hnov tus niag kaw mas tshiav kig keg kig keg pem, zoo li sib tham li li loo loo zoo nkaus li thaum uas pas tas wb nyob pem es wb tham thiab ntag. Pheej hnov kaw kaw li ntawd ces tus tij laug hais tias ces wb mus xauj seb yog leej twg tuaj nyig wb cov ntoo kaw los yog ua cas. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, wb ho tsis nqa teeb nyem mus thiab ces tsis pom kev lawm. Ces kuv hais tias kav liam tsis pom kev lawm, niag tsaus ntuj nti li no es yuav muaj leej twg tuaj kaw tej ntoo no. Thaum ntawd ces yeej ntshai tsawv lawm thiab rau qhov muaj ib qho xwm txheej uas txawv txav zoo li no lawm. Ces wb kuj txawm tau khiav kiag ob peb ruam ntawd los rau nram hav no, ua cas zoo li cua tseem tuaj nrov vwg tuaj ib nthwv cua uas txias zias, ua rau ceg uas khaub ceg ntoo mas poob rhib rhuaj ua rau nplooj lwg laim txias rau qhov txhia qhov chaw li. Ces lub niag sij hawm thaum ntawd ces ua cas thaum wb khiav kiag los rau nram hav no ces zoo li ho caum wb los mus nrov rig ruag lawm wb qab thiab. Ua cas zoo nkaus nrov rig ruag los txog ntua rau pem toj txawm nres kiag mloog. Wb nres kiag nram hav mloog ces zoo li uas pas tas los nres kiag ib yam qhov pas tas wb nres ntag. Txawm cia li los nres kiag qhov ntawd ces txawm cia li los sib tham kiag ib yam qhov pas tas wb tham thiab. Ces zoo li ua cas nws yuav qog tau wb zoo tag npaum li thiab lauj thaum ntawd os. Ces wb txawm tau khiav kiag los mus ces zoo li nws khiav caum wb qab los mus, zoo nkaus li khiav rib ruag rib ruag caum wb li thiab ntag. Wb tau khiav ceev ceev rau qhov tias nqis rau pem lub roob pem los rau nram tus dej no mas yeej deb khuav lawm thiab os. Ces twb lig lig ces wb mam khiav los mus ces zoo li yeej hnov rig ruag rau ntawm wb ib sab li ntag, ua rau tej nplooj lwg no mas co laim txias, ua rau ntoo mas co nqaj txeeg li. Wb tau khiav khiav los mus txog ntua rau puag nram tus ntug dej no los yog tias nram wb lub tsev pheeb suab no, wb hla kiag tus dej ntawd los mus ntab plaws rau sab tim no, ces zoo li nws txawm cia li los nres kiag rau sab tid lawm thiab. Ces kuv tus tij laug hais tias kom kuv rauv taws tso uas kuv tus tij laug mus suav lib tso. Ces kuv kuj tseem tau muab lub nyuag zeb ntsuam ntawd coj los txhuam nrog rau daim kab. Ces muab txhuam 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 ib pliag ces nws mam li ciaj. Xab maim thaum ntawd mas los rauv taws los rauv nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Ces kuj rauv rauv tau lub qhov cub ciaj ces tus tij laug los txog ces suav tau ib ntwg ntses thiab. Kuj yog tias cov ntses keem uas loj loj kawg nkaus xwb ces coj los txog ces tus tij laug tseem tau muab uas txiav pas yuam ci kiag. Rov qab muab pas yuam kiag ci tsw qab rog ntxiag xwb ntag. Ces wb noj hmo tsuag tsuag tag ces lub sij hawm ntawd twb lig lig lawm thiab. Twb yog 9 moos mus rau 10 moos ntawd lawm, rau qhov tias wb kaw uas cov ntsa tas lig lig ces wb mam maub los xwb ces yeej lig lig kawg li. Ces ua cas wb los mus pw pw ib nyuag pliag lub sij hawm txog li 1 moos 2 moos uas no no kawg nkaus lawm. Ces ua cas kuv tus tij laug txawm rov qab npau suav pom tus dais nqis saum tsob ntoo los mus zig zuag zig zuag los mus. Zoo li tus dais rov qab nqis los mus txog ntua rau ntawd, ces rov qab los zaum kiag rau ntawm lub qhov cub ntawm wb ib sab kiag. Zoo li kuv tus tij laug twb yuav hnov yuav hnov los zoo nkaus ua yog toog li lawm ntag. Txawm rov qab los nyob kiag rau qhov ntawd ces txawm hais tias, Ob tug phooj ywg, neb yeej tsis teb qhov kuv nrog neb tham li los ua cas? Neb tau tua raug kuv sab kawg nkaus lawm, es seb zaum no neb yuav hais li cas rau kuv? Thiab tsis tas li ntawd los neb tseem tau tuaj muab peb tej vaj tej tsev ntov kaw ua rau ub rau no nrov kig kig keg keg toog peb pob ntseg kawg nkaus. Es lawv hais tias kom kuv los nrog neb tham seb neb yuav hais li cas rau peb lauj. Neb kuj tau tuaj muab peb ob lub tsev ntov tag lawm thiab. Ho neb los kuj ho tseem tua raug kuv sab kawg nkaus. Neb kuj yuav ua txhaum loj kawg nkaus lawm na, ob tug kwv tij. Ces thaum ntawd ua cas kuv tus tij laug twb ua yog toog pom lawm loog rau qhov ntawd, yawg kuj tau hnov dheev los mus tsij taws. Thaum yawg hnov dheev los ces zoo nkaus yawg tseem pom dub mus zoog, mus dub nyos ntawd mus rau sab tod lawm thiab. Mas yeej yog tias txaus ntshai kawg nkaus. Ces kuv tus tij laug tsis tau luag li lawm ces nws thiaj txawm tau tsa kuv sawv los nrog nws nyob. Ces wb nyob puag thaum 2 moos wb nyob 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 los kaj ntug plaws. Ces zaum ntawd kuv tus tij laug xav xav ces nws twb tsis tshua xav mus kaw cov ntoo lawm. Tiam sis zaum ntawd ces nws tsis kam qhia kuv, vim rau qhov nws paub hais tias qhia kuv los kuv yuav ntshai heev thiab. Ces wb lam ua tiag mus kaw cov ntoo ntawd kom tag tso, ces wb twb mus kaw kaw cov ntoo ntawd hnub ntawd ib hnub lawm thiab. Ces twb rov qab tau li tsib daim, ces zaum ntawd yuav tsaus ntuj xwb ces kuv tus tij laug tsis pub wb nyob ntxiv lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias txhob kaw tsaus tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj li no xwb ces wb kav tsij mus tsev. Ces zaum ntawd wb kaw yuav luag tsaus ntuj uas tej nyuag kab nqos vias los yog tias cov kab ub kab no quaj zawm zaws, kab noog ub no quaj zawm zaws yuav nrwb chaw pw thiab. Ces thaj tsam hais tias lub hnub ces nyob li ib ob dag tim npoo ntuj. Ces wb thiaj txawm rov qab tau khiav los tias tau nqis phab ntawd rov qab los txog ntua rau puag hauv no lawm ntag lauj. Lub sij hawm ntawd ces ua cas rov qab los mus suav lib ces mag mag ntses dua, rov qab tau ib ntwg ntses coj los ua hmo thiab. Ces ua cas lub sij hawm ntawd thaum ntawd ces wb nyob nyob ces npaj ntawd wb rov qab pw. Zaum no ces nws ua heev zog, thaum ntawd ces cua tuaj nrov vwj ho, ua rau wb lub tsev pheeb suab cov nplooj tsawb ces ya tag li, ua rau wb lub tsev cov nqaj ntoo sab saud ces ya tas li ntag. Ces thaum ntawd ces txawm rov qab los ua npau suav rau wb hais tias, neb heev kawg yog, neb muaj peev xwm tsis kam teb kuv cov lus nug neb li. Zaum no kuv saib seb neb heev npaum cas na. Ces zaum ntawd ces zoo nkaus tseem cia li los tsuam kiag kuv tus tij laug. Thaum ntawd kuv tus tij laug ces tsuas yog tias ntsub li ntsub ua ej ej ntawm kuv ib sab tuaj. Ces kuv hais tias npab ua cas kuv tus tij laug yuav ua cuag no li. Kuv thiaj txawm tau tsa kiag tsuag tsuag kuv tus tij laug hnov dheev los mus. Ces kuv tus tij laug hais rau kuv hais tias, Ub me kwv, ntshe wb yuav nyob tsis tau thaj chaw ntawm no lawm, wb yuav tsum tau mob mus tsev hmo no xwb mas thiaj tag na. Zoo li thaum ntawd ces cag khaub cag ntoo los los nkij nkij nkuaj nkuaj saum wb tsob ntoo, saum wb taub hau ua saum tsob ntoo tsaus tsaus ces tsob ntoo ntawd ces zoo nkaus li tsob ntoo ntawd ho tsis raug cua li. Tiam sis nyob rau sab hauv qab no ces cua mas loj loj kawg nkaus, nrov voog rau tod nplawm voog rau tod mas xa txim taws ya liab vog li. Ua rau wb lub tsev ces twb ya tas lawm, ua rau tej lauj kaub tais diav ces ya ntsuag qees li nrov kib nkeeb kib nkeeb rau puag tom tej li lawm. Ces thaum no ces tus tij laug hais tias, Me kwv, koj tsij khiav xwb, tsis tas nqa dab tsi lawm. Ces kuv tus tij laug nqa kiag ib lub teeb nyem, kuv nqa kiag ib lub teeb nyem, kuv tus tij laug tso kiag kuv ua ntej. Ces kuv txawm tau khiav kiag los ua ntej, ces tus tij laug txawm khiav kiag lawv kuv qab, ces zaum ntawd ces wb khiav ceev ceev mas rau qhov tias mus rau puag nrad mas deb deb kawg nkaus. Wb twb los puag thaum 10 moos, ces wb khiav li khiav xwb ces zoo li tus dab phim nyuj vais no los yeej caum kiag wb los lawm thiab ntag. Wb tau khiav ceev ceev los mus los zoo li nthwv cua ntawd mas pheej caum rawv wb qab vij vij voog voog los mus, zoo li rau ntawm wb ib sab uas lawv qab tsis deb mas yeej nrov rig rig ruag ruag pem tej qaum kev qab ke li, ua rau mloog lw mas co laim txias lawv wb qab xwb ntag. Thaum ntawd ces wb khiav ceev ceev los mus ntov plaws lub roob ntawd puag saum no ces zoo li ho tus zog cua tus zog lawm, thiab tsis tshua caum wb los lawm. Ces wb thiaj khiav dim ib npag ntawd los mus nyob rau pem tsev no lawm. Ces wb los txog wb twb nyob tau li ob peb lub hlis tom qab, wb lub tsev khaub hlab lawm tiag tiag. Me kab me ntsaum ces twb muab tej ncej tej taw tsev noj tag, wb lub tsev ces twb yuav vau. Ces kuv tus tij laug xav xav ces nws rov qab hais rau kuv tias, Me kwv, wb lub tsev los khaub hlab dhau lawm, txom txom nyem ces cia wb rov qab mus kwv cov ntsa uas wb kaw puag tim roob dais tso. Wb tsis kaw lawm los wb mus kwv cov ntsa ntawd kom tag rau nram tus ntug dej tso, es wb mam rov qab los tsev. Los yog tias wb xa wb cov ntsa ntawd los kom txog tsev tso, txawm hais tias kaw tau ob peb daim xwb los wb lam pauv ob peb daim rau. Txom txom nyem li kav liam, txawm tias wb mus es wb tuag lawm los kav liam. Txoj kev tuag yeej tsis ntshai li lawm ntag, thaum ntawd txom nyem dhau hwv. Ces wb txawm rov qab tau mus kiag txog ntua rau puag nram tus dej, uas yog tias tus dej qub wb lub lib mas yeej tseem nyob, rau qhov tias wb los tau ib ob lub hlis xwb. Ces wb mus suav lib ces mag ntub coob lauj, cov lwj los twb lwj tag, ho cov nyuam qhuav mag los kuj yog tias nyuam qhuav mag thiab. Ces wb kuj tau mus suav lib dua rov qab coj los muab ntses ci kiag tsuag tsuag wb noj su. Ces hnub ntawd wb mus kwv nruab hnub lawm xwb. Ces wb mus kwv nruab hnub ib hnub los deb deb ces ib zaug los mus tau ib fij xwb. Mus no rau puag pem ces twb ib tav su, koj ev puag pem rov qab nqis los txog nram no ces twb ib tav su ces twb ib hnub lawm. Ib hnub ces xa lab ob daim xwb thiab. Ces hmo ntawd ces wb yeej tsis kam pw li lawm, wb maub kwv cov ntsa ntawd los kom mus txog tsev ntag. Ces wb twb maub kwv ib hmos yuav luag kaj ntug ces los txog ntua tsev lawm thiab, ces tau ob daim ntsa xwb. Ces kuv tus tij laug hais rau kuv tias, Ub kwv, yog tias yuav kwv zoo li no mas sab wb heev, ces wb xa kom ib zaug tag rau nram dej tso, wb mam li xa nram dej los rau pem tsev no. Ces zaum ntawd wb rov qab mus txog ntua rau puag nram tus dej nrad, ces wb twb mus kwv kwv cov ntsa ntawd tag rov qab los tso rau ntawm tus ntug dej. Ces wb kuj rov qab tau pw pw ob peb hmos, rauv taws ncho ncho pas twb pw tau ob peb hmos twb tsis muaj dab tsi lawm. Ces tus tij laug hais rau kuv hais tias wb twb pw tau ob peb hmos no twb tsis muaj kev tshwm sim zoo li cas lawm, ces wb rov qab mus kaw kom ua tiag kaw kom tag cov ntoo uas wb kaw pem tso. Ces zaum ntawd wb rov qab mus kaw ntoo, rov qab mus phov kig kig keg keg, phov kig vij vaj vaj pem lub kwj ha pem dua ntag. Ces wb twb mus kaw kaw tag tus ntoo ntawd ces wb twb kaw tau peb lub hlis nram dej, ces tau li ib pawg ntsa siab siab lawm ntag. Ces zaum ntawd ces tshuav tus ntoo qab nplooj dawb ces wb ho tsis tau ntov. Ces tus tij laug hais rau kuv hais tias kav liam, txhob ntov ib tsam ho txhaum luag thiab ces puam chawj, es wb ua tiag tuaj kwv kom tag cov ntsa no mus rau nram dej tso. Ces zaum ntawd wb ob leeg xwb ces wb yeej xa ntev kawg nkaus, ib hnub xa tau ib fij, ib hnub xa ib fij li ob daim ob daim xwb. Ces ua cas wb txawm phov phov npaj ntawd tag ces wb rov qab mus kaw cov ntsa. Ces wb twb xa xa cov ntsa twb txog nrab los rau nram dej no, ces twb tau ib nrab nyob ntau nyob rau nram dej no lawm ntag. Ces mus suav lib ces yeej mag mag ntses kawg nkaus. Ces ua cas nyob rau zaum ntawd wb rov qab mus suav lib ua cas ho tsis mag lawm lauj npaj ntawd os. Ib tug los yeej tsis mag li lawm. Pw hmo ntawd ib hmos rov qab mus suav los yeej tsis mag li lawm, cuag li tus dej ntawd tsis muaj ntses li lawm. Ces ua cas nyob kiag rau hmo ntawd wb pw xwb, tus nyuag phim nyuj vais no txawm sim rov qab los ua npau suav kiag rau wb hais tias, neb heev kawg yog, neb twb mus tsev lawm los neb tseem rov qab tuaj thiab. Thiab tsis tas li ntawd neb kuj tau muab peb tej qaib tej npua cuab los noj tag li lawm, ua rau peb tej qaib tej npua tu noob nrho li lawm. Zaum no saib neb yuav hais li cas lauj, yog neb tsis hais tag kis kuv yuav los nrog neb ntsuas zog. Ces ua cas txawm sim rov qab nce mus rau saum tsob ntoo tsaus tsaus lawm ntag. Ces ub, zaum ntawd ces kuv tus tij laug tias ub, ntshe nws rov qab los nrwb tau wb lawm lauj. Thaum ntawd ces wb ntshai ntshai ces wb kuj tau mus muab lub lib tod rhuav tag lawm, rau qhov hais tias wb muab cov ntses tod cuab heev dhau lawm, ib tsam ho yog cov uas nyuag dab phim nyuj vais no tej qaib tej npua thiab no. Ces twb muab lub lib ntawd ncaws puas tas rhuav tag lawm. Ces ua cas hmo ntawd wb twb rov qab mus xa cov ntsa tau ib hnub, hnub ntawd los txog nram no dua lawm thiab, ces twb tag hnub ntawd. Ces ua cas tsaus tsaus ntuj lawm wb twb rauv taws caij ntsaj thuav, twb nyob nyob txog li 10 moos, ua cas zoo li phov rig rig ruaj ruaj rig rig ruaj ruaj pem ib lub qaum tsev pheeb suab tuaj, zoo li leej twg pheej luaj rhuaj rhuaj rhuaj. Ua cas luaj luaj los mus tawm ua cas yog tib yawg mab daum dub dub kawg nkaus, lub niag qhov ncauj mas di ncauj ntxeev lees, lub niag ntsej muag mas dub nciab xwb. Ces ua cas nws txawm hais lus mab rau wb xwb ces wb tsis paub lus mab, ces wb txawm los mus pw. Ua cas wb pw, wb ua lawm loog lawm loog looj hlias looj hlias, ces wb ntsia tus nyuag mab daum ntawd ces yog tsis yog tus mab daum lawm lauj zaum ntawd os. Ua tib zoo ntsia thaum wb yuav tsaug zog ces ua cas ho yog tib tug liab loj loj zaum khoov nkoos, cov plaub mas ntev ntev npwm loos. Tab sis nws yeej tsis kam ntsia wb li, nws ntsia mus rau puag tom tus dej lawm. Ces ua cas kuv tus tij laug rov qab hnov dheev los mus, ua cas ho yog yawg mab thiab. Ces wb tsis tau luag ces wb twb sawv los nrog yawg mab daum ntawd tham tham los yog tias tus dab phim nyuj vais ntawd nyob nyob nrog tus dab phim nyuj vais ntawd tham tham ib nyuag pliag. Twb nrog nws tham tham mus tham los ua cas nyob nyob qhov ntawd ntev ntev kawg nkaus ces ua cas tus nyuag mab daum ntawd tsis txawj sawv li lawm lauj. Ces zaum ntawd wb rov qab pw, ua cas thaum ntawd ces wb pw ces tus tij laug hais rau kuv hais tias kom wb pw sib khawm thiab wb ob sab ceg los mus sib tais. Ces zaum ntawd ces wb pw ces wb sib puag rau qhov ntawd. Ces ua cas thaum ntawd kuv tus tij laug twb tsaug zog lawm, tiam sis kuv tsis tsaug zog rau qhov no no kawg nkaus. Ces ua cas kuv ntsia kiag mus rau tus yawg mab ua cas ho yog tib tug liab lawm. Kuv ntsia tseeb tseeb ces yog li tus liab los yog tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd lawm tiag tiag. Cov plaub ces ntev ntev npws loos, tej plaub tes plaub taw ces npws loos. Thaum ntawd ces kuv ntsia saib zog yog tus liab lawm los yog tias yog tus dab phim nyuj vais lawm tiag tiag. Ces kuv thiaj txawm tau ntxhi kiag rau kuv tus tij laug hais tias, tij laug, tij laug, tij laug. Thaum ntawd kuv tus tij laug tsim dheev los mus ces kuv txawm tau hais lus ntxhi rau tus tij laug hais tias, koj ntsia tus nyuag mab daum no saib zoo li cas, ua cas kuv ntsia tsis thooj yawg mab daum lawm. Ua cas kuv tus tij laug ntsia kiag xwb ua cas tsis yog tus mab daum lawm tiag, yog tus dab phim nyuj vais. Thaum ntawd ces tus tij laug txawm tau hnoos ib suab li no, tag nrho ces ua cas txawm sim rov qab yog kiag yawg mab lawm thiab. Ces wb tau sawv kiag los mus ces zaum ntawd kuv tus tij laug paub kiag hais tias tus no tsis yog neeg lawm lauj, yog tus nyuag uas pheej los ua npau suav rau wb thiab yog tus los muab wb caum caum ntag. Zaum ntawd kuv tus tij laug txawm tau los mus zaum kiag rau qhov ntawm uas sab ntug cub, kuv los kuj tau nyob kiag rau sab ntawm ntug cub thiab. Wb ob leeg nyob, ces tus nyuag mab daum ntawd mas nws yeej tsis tsaug zog li, nws nyob ntsia cum plaws xam rau qhov txhia qhov chaw li. Ho wb los wb yeej ntshai ntshai thiab ces yeej tsis tsaug zog li lawm. Ces wb kuj tau nyob sib zov sib zov hmo ntawd twb yuav kaj ntug, twb yog 5 moos, uas tej me kab me noog tom tej ces twb hnov quaj quaj nyuag dog nyuag dig lawm thiab. Lub sij hawm ntawd ces 5 moos xwb ces yeej pom kev dawb muag lias lawm ntag. Ces ua cas niag mab daum no txawm rov qab tau sawv tshawb hnyo rov qab tho tho kev rig ruag rig ruag ntawd rau puag pem lawm thiab. Ces hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab kuj los muaj tus mab daum no los xwb. Ces ua cas wb nyob hnub ntawd ib hnub twb rov qab mus xa ib fij ntsa los txog nram chaw pw no. Ces hmo ntawd ces wb mus kwv cov ntsa ntawd ces wb mus txog ntua rau pem cov ntsa. Ces cov niag ntsa los yeej hnyav hnyav thiab ces yeej los so los so xwb ces twb yuav tsaus ntuj wb mam rov qab los txog ntawm lub chaw. Wb los txog ntua rau ntawm wb lub chaw no ces wb txawm rov qab tau los npaj kiag hmo noj tsuag tsuag tag. Hmo ntawd wb rauv taws ciaj ntsaj thuav dua, wb twb nyob txog ntua 9 moos 10 moos, ua cas ho rov qab hnov phov rig rig ruag ruag pem lub qaum tsev phab suab los mus. Ua cas phov phov los txog ntua ho yog ib tug Hmoob, tiam sis tus Hmoob no mas yog ib tug neeg uas xiav xiav ntsej muag mas yeej tsis tshua paub tias ntsej muag neeg thiab, de ncauj mas ntxeev lees xwb, hais lus los yeej hais tsis tshua meej li thiab. Ces wb nug nws hais tias nws tuaj mus dab tsi, nws tsuas tias nws tuaj nrwb me yam, mas xyov tias me yam no yog dab tsi thiab kuv los kuj tsis tau nkag siab thiab. Ces wb hais tias nws nyob rau qhov twg tuaj ua cas nws ho los tawm no, nws hais tias nws nyob puag saum roob dais tuaj. Ces wb tseem xav hais tias ua cas nyob rau puag saum roob dais twb tsis muaj zej muaj zos thiab tus Hmoob dab tuag tag npaum no ua cas tuaj txog rooj teb no. Ces zaum ntawd wb nyob nyob ib chim ces wb tau los pw lauj. Wb tseem xav tias tej zaum ntshe yog Hmoob xwb, ces wb los pw tab sis mas wb pw sib khawm. Ces ua cas pw pw kuv tseem ua lawm loog lawm loog xwb kuv twb tsis tau tsaug zog. Ua cas kuv tus tij laug txawm sim tsaug tsaug zog lawm. Ua cas kuv tseem hnov ib lo lus lawm loog hais tias, yuav noj tus no los ib tsam tus tom no hnov, yuav noj tus tom no los ib tsam tus tom no hnov, xyov yuav noj tus twg lauj. Ua cas kuv tseem hnov yog toog lawm loog li no. Kuv rov qab maj mam ua qhov muag qaib ntsia, ua cas tib tug phim nyuj vais kaum hniav mas liab ploog ua lub qhov muag ces daj rhuv ntsuab xiab xwb ho. Tsis paub hais li lauj, nws cov plaub ces ntev kawg nkaus. Thaum ntawd ces kuv teb tsaug taw rau ua nws ntxeev hlo rau nram qab cub. Ces kuv tus tij laug hnov dheev los mus txog ntua ces kuv tus tij laug txawm tau khaws nkaus rab phom. Kuv tus tij laug muab kiag ib qho txhuv nplaum ntim kiag rau rab phom nrov poog rau ua nws khiav tib tug ncho pa lug mus rau tom hav dej lawm. Ua cas wb nyob nyob tib pliag qhov ntawd xwb ua cas cua txawm sim nrov voog tuaj mus, ua rau lub tsev ya plaws dua, ua rau lub lauj kaub nrov kib nkeeb nrov nqaj to mus rau puag tom tej li lawm. Wb nyob nyob tib pliag xwb ua cas txawm sim los pom luag wb tus twg taws txim liab vog mus rau puag saum tsob ntoo. Xyov ua cas nws nqis saud los luag tus twg taws rov qab mus rau saud lawm thiab. Zaum ntawd ces kuv tsawv nkaus rab riam los tsij kiag rau lub qhov cub. Kuv rab riam mas yeej yog rab riam Hmoob uas ntev ntev thiab rab riam mas ntev cuag rab ntaj xwb ntag. Kuv muab rab riam ntawd tsij kiag rau qhov cub tib pliag rab riam ntawd liab ploog ntag, yog tib rab riam siav uas kub kub lawm ntag. Kuv rho los rab riam ntawd los mus txog ntua, ua cas kuv ntsia zoj ntawm tus twg taws, tus twg taws txawm sim rov qab uas tus nyuag dab nyuj vais ntawd txawm sim rov qab los luag kiag tus twg taws mus rau tom ntej. Kuv xuas rab riam ntawd teb txiav xa tus twg taws tu nrho ob vog ua nws luag tsis tau tus twg taws ntawd mus, rov qab mus khaws nkaus twg taws los tsij kiag rau lub qhov cub. Ua cas tib pliag xwb txawm sim los zaum tib tug dub nciab ntawm kuv nrab qaum. Thaum ntawd ces kuv teb nplho riag mus rau nws ua cas ho txawm tsis raug thiab, ua cas nws txawm pawv kiag lawm thiab ntag. Ua cas nyob zoj qhov ntawd xwb ua cas txawm sim tawm plaws nram qab cub ho yog tus Hmoob qub lawm ntag. Thaum ntawd ces kuv ua siab txias zog, vim rau qhov kuv yeej paub hais tias yog dab phim nyuj vais. Ces ua cas nws txawm rov qab tau los zaum kiag nrog wb sib sib tham hais tias, Ub, thov txim, kuv mus ntxuav muag ntshe mus ntev zog lawm. Txawm rov qab los zaum kiag rau ntawm lub qab cub dua ntag, tiam sis nws yeej tsis tig ntsia rau pem kuv no lawm. Thaum ntawd ces kuv paub kiag tus no yog dab phim nyuj vais lawm, kuv xuas rab riam ntaj ntawd teb nkaug nws hauv siab tshab plaws rau sab tod, ua rau nws quaj tuag luab khiav rau tom hav dej. Kuv lawv kiag nws qab mus txog ntua rau tod, kuv thiab ua kuv tus tij laug wb ob leeg mus txog ntua rau tod ces thaum ntawd ces nws txawm tau mus nti plig plog rau hauv lub hav dej, nyob rau lub ntsis ntaj ces yeej tshab plaws, ho tus ko ntaj sab nram no los nws yeej tseem nyob rau sab nram no. Ces ua rau lub ntsis ntaj tau tuag, nws mus tsau dej ces lub ntsis ntaj tau tuag dub nciab lawm. Tiam sis nyob rau hauv nws lub nruab nrog rab riam tseem yog rab riam siav uas kub heev li. Ces thaum ntawd ces kuv tus tij laug uas Vam Neeb no, nws thiaj txawm tau nqis kiag mus rau hauv dej mus nrog tus dab phim nyuj vais no sib ntaus. Sib ntaus ob peb teg ces muab tus dab phim nyuj vais no tsau dej tib pliag xwb ces tus dab phim nyuj vais no tau tuag ntab nplos rau sab tim ntug no lawm. Ces thaum ntawd ces tus dab phim nyuj vais no tuag ces thaum ntawd cov cua mam li tus zog, cua tsis loj lawm. Ces wb kuj nyob nyob hmo ntawd ib hmos tawm tag kis wb mus saib tus dab phim nyuj vais no Thaum ntawd ces ua cas txawm ho cia li txias ua ib daim nplooj, ib daim nplooj tsawb loj loj nyob rau ntawm ntug lawm xwb, ho tsis pom tus dab phim nyuj vais no lawm. Ces thaum ntawd ces kuv hais tias tij laug, tsis tau luag li lawm ces wb pais tsev xwb, es wb xa ntsa npaum li no xwb, lwm zaus wb mam rov qab tuaj xa. Ces zaum ntawd wb los pw ib hmos pem tsev ces tus dab phim nyuj vais no ho rov qab los npau suav rau tus tij laug hais tias, ob tug kwv tij, neb heev dhau lawm, kuv kov tsis yeej neb li ces kav liam, kuv tsis los thab neb ntxiv lawm. Ces zaum ntawd ces tus tij laug wb txawm cia li rov qab mus xa cov ntsa ntawd tag es los mus cia rau pem tsev. Kuj los mus muab wb lub vaj lub tsev hloov tag tau ib lub tsev tshiab. Kuv niam mus yuav txiv tshiab ces tus txiv tshiab ho tsis hlub, kuv niam thiaj rov qab tau khiav los nrog wb nyob lawm, wb yeej hlub kuv niam thiab. Ces txoj dab neeg dab phim nyuj vais no ces kuv muab tham coj los tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau koj tus yawm txiv Vam Kawm uas koj txoj zaj me dab neeg dab phim nyuj vais. Kuv kuj tau muab piav los mus tiav hlo li qhov koj pom no lawm. Es txawm hais tias kuv muab piav tsis tau zoo es muab paus los mus ua ntsim ho muab ntsim los mus ua paus lawm los thov zam txim ntau ntau rau kuv thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej mloog tag nej yuav pab nias lub tiv tam mloog kuv cov dab neeg dab phim nyuj vais mus lawm yav tom ntej thiab. Mas yog li ntawd kuv ua tsaug ntau ntau ib zaug ntxiv rau koj tus yawm txiv Vam Kawm, es sawv daws mam li nyob zoo.